Battlefield 4, ta opowieść jest o świniach. To jest polska elita, ta historia się zaczyna, zapisana krwią oraz bratyckimi czynami. Tak patrzą świnie, chuj z naszymi wrogami. Battlefield 4, ta opowieść jest o świniach. To jest polska elita, ta historia się zaczyna, zapisana krwią oraz bratyckimi czynami. Tak patrzą świnie ze swoimi zasadami. Budzisz się rano, przecierasz swoje oczy, włączasz Xboxa, twój pluton nabiera mocy. W akcie przemocy, patrzysz kogo tu zajebać, wjebać klucz ktań, serią wroga rozstrzelać. Nagle odzywa się radio, ktoś pomocy wzywa. Leci do ciebie medyk, tylko kurwa mi nie zjechać z milionów kul. Nie przeszkodzi cię ratować, ma siłę wsparcia swoich, roli dewastatora. Barbik Pluton zawsze dba o swoich, nikogo nie zostawia, krwi nie szczędzi dla swoich. Jesteśmy tu po to, aby wroga rozpierdolić, wykonać każdą misję bez strat, swoje zrobić. Mamy tu specjalistów rangi wysokiej klasy, każdy z nich zna się dobrze na wykonywanej pracy. No i to i na tyle, jeśli chodzi o Warpix. Spotkaj się z nimi, rozpierdolą cię w nich. Battlefield 4, ta opowieść jest o świniach. To jest polska elita, ta historia się zaczyna, zapisana krwią oraz bratyckimi czynami. Tak patrzą świnie, chuj z naszymi wrogami. Battlefield 4, ta opowieść jest o świniach. To jest polska elita, ta historia się zaczyna, zapisana krwią oraz bratyckimi czynami. Tak patrzą świnie ze swoimi zasadami. Pozdro.